Abu Bakar Al-Ghazi, al-iman fi qalbil mu'min kasajar. Tumbuhnya iman di hati seorang mukmin bagaikan tumbuhnya sebatang pohon. Kata sebut bicara nih, biar pohon ini bisa tumbuh dengan baik, siji faktor kesuburan tanah, faktor lingkungan. Jadi lingkungan kula panjenengan sangat mendukung akan kuat lemahnya iman kita. Lingkungan ini boten mendukung, cepat atau lambat justru akan mengancam pertumbuhan iman seseorang. Mila tanggung jawab kula panjenengan kabeh, yo nopo lingkungan kula panjenengan kabeh dados lingkungan sing betul-betul syiar agama niki nggih, syiar Islam niki tampak. Muga-muga awak dhewe kegolong sing man ahya sunnati inda fasadi ummati falahu mislu ajrin syahid. Ada semangat jihad, ada semangat murid-murid agamane Allah lewat murid-murid no majelis taklim, lewat murid-murid no majelis istighosah, yasin tahlil, manakib, thariqah, istighosah, lailatul istiman, majlis dzikrullah. Kula panjenengan kabeh gelem getol peduli murid-murid agamane Allah dikala umatku sedang pada lesu, dikala umatku sudah tidak bangga dengan identitas keislamannya, dikala umatku sudah bangga dengan dosa, toh masih ada sekelompok manusia yang menghidup-hidupkan sunnahku, kata Rasul, falahu mislu ajrin syahid, maka baginya berhak mendapatkan pahala orang-orang yang mati syahid. Jadi kula panjenengan kedah kompak bagaimana mewujudkan lingkungan kita betul-betul lingkungan yang mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk diantara ini ojo bosen-bosen hadir nang majelis taklim. Lajeng napa maneh supados iman kula panjenengan saged kuat harus ditopang dengan ilmu dan ibadah. Pohon akan tumbuh dengan baik di samping faktor kesuburan tanah, di samping faktor lingkungan, di samping nopo malih disirami sing rutin, sebuahnya harus lengkap dibagari yang kuat. Niki maksudnya supados pertumbuhan iman seseorang tambah suwi, tambah kuat, mantep dan Gusti Allah. Jadi saged kuat iman kula panjenengan kabeh harus ditopang dengan ilmu dan ibadah dan ilmu. Kepingin duwe iman sing kuat tapi gak tahu ibadah, tapi gak tahu oleh ilmu, berarti keinginannya masih belum serius. Dan panjenengan kepingin betul-betul kuat imani, ayo ditopang kelawan ilmu dan ibadah. Lajeng sing nomor kali mingki bali syaitan, takut kepada setan. Ayub bila amal, jangan-jangan gara-gara penggodaan setan kula panjenengan tambah suwe males ibadah, tambah suwe tambah ragu, tambah suwe kan tambah nabi, tambah suwe tambah pengaruh pengidune setan. Lah menungso kalah bisa dikalahkan dengan setan dalam tiga keadaan. Siji nalika ati lali boten tinggi kateng Gusti Allah. Dadi lali di mana boten tinggi nang Allah, ini kesempatan bagi setan
lupa, maka setan akan bisa menguasai hati kita. Tapi ketika kita ingat, tidak ada kesempatan bagi setan untuk berusaha untuk kula panjenengan sedaya. Dalam keadaan apa lagi setan bisa mengalahkan manusia? Dalam keadaan emosi. Ketika manusia emosi, niki nek kula panjenengan tidak mampu mengendalikan emosi, justru setan akan senantiasa ya opo sekiranya menungso iki tambah bahaya. Loh, bagi orang yang mampu mengendalikan emosi, kata Rasul, la taghdab falakal jannah. Ojo gampang-gampang ngamuk, maka jaminannya surga. Kangune wong sing iso mengendalikan nafsu amal. Makanya ketika kita emosi dalam keadaan berdiri, silakan duduk, atau mungkin langsung ambil air wudhu, atau dibisikkan dengan kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dalam keadaan duduk kecil tetap emosi, silakan berbagi. Niki peminat manisik supados awak dhewe nggih boten napa emosi. Sing nomor 3, setan bisa mengalahkan manusia dalam keadaan syahwat. Teknis menungso niki syahwat kalau tidak dibalut dengan nilai-nilai keimanan bahaya. Wedine awak dhewe nglakoni zina. Naudzubillahi min dzalik. Mila nggih bersempit jalan masuk setan lewat aliran darah kita. Caranya bagaimana mempersempit jalan masuk setan? Bikas kotis sau kelawan ngekeh-ngekeh no poso sunah, sing nomor kali kelawan ngekeh-ngekeh no dzikir dhateng Gusti Allah. Muga husudun minasyaiton niki salah benteng yang terbaik kanggo menghalau godaan setan niku tiga. Siji di antarane al masjid nggih, ojo sampai adoh saka masjid. Muga masjid iki minangka benteng kula panjenengan, muga-muga gak gampang kegunjo setan. Muga husnul minasyaiton, benteng yang terbaik supados awak dhewe kan gampang kegunjo setan. Ayo iki ojo sampai adoh saka masjid. Sing nomor kali bikas tilawatil Quran, kelawan ngekeh no ngaji Al-Quran. Jadi kula panjenengan berusaha ya apa dalam mengisi aktivitas dalam kehidupan sehari-hari, sak sibuk-sibuk kula panjenengan kabeh ojo nglalekno maos Al-Quran, utamane waktu nggih mantun salat subuh nggih, sabar sejenak sampai menunggu terbitnya matahari nggih, supados awak dhewe angsal ganjaranipun ibadah haji tamatan hali sempurna, tamatan hali sempurna, tamatan hali sempurna. Ojo ado-ado teko masjid nggih, ayo berusaha dadi wong sing gelem melakukan masjid. Atine harus kita maukan ke masjid. Niki benteng yang terbaik menghalau setan nggih, ngekeh-ngekeh ngaji Al-Quran, ngekeh-ngekeh dzikir dhateng Gusti Allah. Ketakutan yang ketiga, mikibani malamil maut, takut datang malaikat juru mati. Wedine ayat khutbah fi hurmatin, nalika awak dhewe dicampur nyawae, kita dalam keadaan lupa kepada Allah Subhanahu wa taala.
Ketika kita mati takutnya kita masih belum bertaubat kepada Allah. Milo Kanjeng Nabi oleh perintah datang umat aksiru bidzikri hadhil ladzat sing akeh oleh iling-iling tekane mati. Muga napa? Muga nek wis akeh ilinge mati siji tak cinta. Dampak positifnya uang niku mati sregep nggih napa gege diwujud tobat dhateng Gusti Allah. Tapi nek wis melupakan akan datangnya kematian paling gede tobat akeh iling tekane mati tak jilu tobat lajeng sing nomor kali semangat dalam menjalankan ibadah. Sing nomor telu kula panjenengan kabeh kedah ngekek-ngekekno istighfar dhateng Gusti Allah. Niki hikmahe napa Kanjeng Nabi kok perintah dikeket iling akan tekannya akan datangnya kematian supados awak dhewe dandang bersegera taubat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nek wis napa? Nek wis kula panjenengan lalekno datangnya kematian biasa bali gede dandang taubat ibadahe males istighfar gak tau diwaca. Lah niki kula ngaku nggih wedi awak dhewe nalika dipundhut kali Allah ayat khuda fi ghaflan. Kita menjadi orang-orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng ketakutan yang keempat niki dari malaikat hafadzah, takut kepada malaikat hafadzah. Takutnya napa? Ayyuftadahu bihi. Kejelekan kita akan dibuka oleh malaikat-malaikat bagian pencatat amal baik atau buruk. Wedine kula panjenengan sadurunge tobat keelekan kula diungkap kali malaikat. Mila nggih ayo sing hati-hati nggih perlu napa nek wis saged hati-hati awak dhewe nggih berusaha yo apa mempersiapkan dengan sebaik-baiknya kanggo bekal kula panjenengan diwujud dhateng Gusti Allah. Niki perlu nggih ya apa sekirane awak dhewe hati-hati nek wis saged hati-hati insyaallah gak gampang nggih kula panjenengan bakal napa nglakoni maksiat gak gampang-gampang gede-gede tobat. Ya monggo awak dhewe niki merasa bahwa setiap gerak-gerik kita tidak lepas dari catatan malaikat hafadzah. Wedine sadurunge awak dhewe mati kejelekan itu diungkap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun perbuatan dolim kita, sekecil apapun kesia-siaan kita, atau mungkin barangkali kita tidak bisa amanah, itu nanti akan diungkap oleh malaikat hafadzah. Wedine sadurunge tobat nggih kula panjenengan tidak ada persiapan dengan sebaik-baiknya. Mila ajalu ayo nggih kula panjenengan kabeh senantiasa muhasabah mengevaluasi agar segala amal yang sudah kita lakukan dan wis gelem muhasabah ada tindak lanjut ya apa sekirane awak dhewe urip ditonton melok tuntunane Allah, melok tuntunane Al-Qur'an, tuntunane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah niki pengaku nggih perlu muhasabah. Jadi muhasabah niki gak perlu keteni pergantian tahun. Setiap
setiap saat harus muhasabah. Lele badhe film niki muhasabah. Nggih, paling tidak koreksi antara suami dan istri. Dene iki apa sing wis dilakoni. Lah kita muhasabah. Perlu nanti nggih nek wis muhasabah paling tidak ada persiapan. Aja sampai terulang dalam kesempatan yang lain. Nah, niki perlu nih supados awak dhewe dikengken muhasabah sadurunge awak dhewe nggih diteliti nggih kali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima, takut akan godaan harta. Ojo sampai ngrono dunya awak dhewe lali dateng Allah. Nggih, niki sing nomor gangsal. Tek wis kena pengaruh dunya luwih-luwih tek wis kubur dunya. Niki dene awak dhewe tambah suwe kan tambah ijenan pengiran tambah aduh. Mergo sumber dosa niki tek wis tiyang ada sifat hubub dunia. Hubub dunia roksu kulli khoti'ah. Dan sifat demenan dunia niki minangka roksu kulli khoti'ah sumber keluputan gara-gara pengaruh dunia. Mila nggih ayo berusaha ya apa sekane awak dhewe nggih kula panjenengan kabeh ojo sampai menghalalkan segala cara. Kula sering cerita nalika Kanjeng Nabi kebangge kali sahabat Sa'ad bin Mu'adz al-Ansari. Kanjeng Nabi ini kita biasaan, kenapa tanganmu melepuh? Kenapa kulitmu kok gosong? Kamu bekerja apa? Kata Sa'ad, ya Rasul, saya punya istri, saya punya anak, saya punya tanggung jawab menafkahi anak istri saya. Setiap hari saya kerja apa? Kerja bagian apa? Kuku. Jadi bendino macul perlu rambut kuku. Nalika jawab kados mekaten, sahabat Ansor ini jawab, kula nyambut gawe niki supados saged nyukupi anak bojoku. Lho ngoten Kanjeng Nabi, masyaallah tangannya sangat nggih saking ningali jawabane sahabat Ansor. Kanjeng Nabi niki dawuh ya Sa'ad, jika tanganmu tetap di jalan Allah, maka kamu anak istri kamu selamat, tidak akan tersentuh api neraka. Cerita singkat itu mengandung sebuah hikmah betapa besarnya tanggung jawab suami memberikan nafkah anak dan istri. Tanggung jawab kula panjenengan nggih berusaha bahagiakan dunianya, menyelamatkan akhiratnya. Yang terakhir nggih ketakutan kula panjenengan kabeh terhadap napa pengaruh anak kalian bojo bego karena pengaruh anak istri kula panjenengan kabeh lebet golongan tiang sing tambah suwi tambah adoh saking hidayah Allah Subhanahu wa taala. Mila nggih kula panjenengan berusaha ya napa nggih nata nggih ayo muga sesuai dengan tuntunan Allah, tuntunan Al-Qur'an, nyocoki kelawan ajaripun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga ngaji sedilu untuk manfaat dini wa dunya hatta akhirah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an wa zidna ilman nafi'an wa zidna ilman nafi'an. Allahumma ya dafi'al bala idfa'an al-bala wal wala wal waba wal fakhsha wal munkar was suyuf al mukhtalifah wal qawul wal mihan wal fitan
ma dhahara minha wa ma batan di baladina Indonesia khusus wa min sa'iri buldanil muslimina 'amman innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma sallimna wal muslimin wa 'afina wal muslimin wa qina wa iyyahum min syarri masa'ibid dunya wad din bi jahi sayyidil mursalin. Istajib du'ana ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asrari sirril Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.